with you.
Malo le se fo manuia. Fatalo fatu swafa man malo Yesu Keriso. Le li mal faole nei fiafi. Ia pol nei foi va ngo le aso le. Lua fa lima ia le taimi o tatou ia nei le. Si u fonga tai o fo radio Samoa a e fa longo ma e tapu ai mai foi lao ma mota. Ia o te fatalo fatu. I le swafa manu malo Yesu Keriso. Le li ma le faola le puluvanga le vala tangata. Ma le atua. O te taritonu. O lea ua ngā solo fo ina ua. Fa solo i ina ua. Tau moa tu fo ina yaso ma le malama ua o lea ua la taritolu. Ia taritonu ua vavena po matu ina i Amerika. Salo pe am le lima i le ono ua mata no pongia i nei. Ona o le suia inga la wala taimi ia ma le ta milonga fo i lalolangi. E pe ona iai. Ai lau whaafonga le nei fiafi. Ia. O te taritonu o le polokalama le nei e ta ua o le Be Strong and Build Up. Ia po le Devotion Branch. O le spiritual branch. Po le Saturday Spiritual Branch lono inga o le watu ufatasi ila o breakfast. Ia malau lunch le wata o le branch. Ia e fatalo fato e fo le nei fiafi. Ia o te taritonu. Ia o le atatu a mata lor tūlanga o le tātou mtaupu. Ia po tūlanga foi o le tātou polokalama e peona iai. O le nganga nei fiafi. Ina ia tātou longo puiari i pele upo le atua i fina ngalo maloto. Le se tasi e poto le tuspa ia. Lai foi se tasi na te mawhaia o na taulo tol tuspa ia tau le whaaringa. Ai o le tātou vai. Si e wha ato to i le tuolo na malosi a Paulo. A o le nei tai ao. O le a o. Whaitawina ni upu mai te tono o le whina ngalo o le atua. Taita ina i le nei Saturday Spiritual Branch. I le nei tai ao. La tatou whalongo i le whingalo le tua. I le salamu lo mtapu salamu le tolu. Ia pe iona tatou laulo foi. E tele an tatou whalongo longo. Ia te tau au na tatou whalongo longo. Pero upo le tua i le pasi loto. Ma whingalo. Ia au le tatou whalongo longo. Lobo ngangai. Ia whamanu atu ia Iova. O mea umawha i o tonu ia te au. Ia whamanu i lona suafa pa ia. Lo wangangae. Ia whamanu atu ia Iova. Aua fo ina i ngalo se me tasi o ana me alofa. O le whaamangalo ina awa mi o leanga malava. O le whaamalolo ina o mai atua uma. O le whaola ina mai lo wola ai le tunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa, ma le alofa muti vale. O le malia i lo manao i melelei. O le whaafowina lo tau le lea, e whaapei o le aeto. E whaia Yehova mea tonu, ma whaamasinonga, mo e ua sawa ina o malawa. Na ia whailoa o na hala ia Mose. O ana ngaruenga i le whanaunga i Saraelu. E alofa muti vale Yehova, mai le e alofa muti vale, ma alofa fua mai Yehova. E tele ngese lo na toasa. Tele lo na alofa. E lea o ai mai pea lava ia. E le wha moe fo i lona to sa e whawawau. E le whaia e ia i tātou tusa ma tātou wanga sala. E le i tau i mai fo i o ia i tātou e tusa ma tātou a mi o leanga. A wae pei o na maua lungo le langi i le lalo langi. Whapea o na tele o lona lofa i e matatau i a te ia. Pei ona vava mamao sa sae ma sisifo. Whapea la lava. Ona wha mamao e ia i tātou. I o tātou soli tū la whono.
Whapei o nā lofa muti vale o le tamai lana whanau. Whapea lava o nā lofa muti vale o Iova, ie matatau ia te ia. A ua sila fia lava e ia, le mea na whai ai tātou. Manatu, ia ua o le efu lava i tātou. O le tangata, e pei o le muti o na aso. E pei o le funga o le vao. Whape nā funga mai o ia. O na funga mai o ia. A wā aangi mai le matangi. O na le aia i lea o ia. Wa le to i loa fo i o ia i lea mea sai ai. A o le alofo i ova. Mai le vavau lava lea. E o i le whavavau. Ie matatau ia te ia. O lana ami o tonu fo i o i le whanau o la tau whanau. Ie tausi lana whengainga. O e manatua fo i ana polo inga e whai ai. Ua whatu mawina i ova lona nofo ali i le langi. Ua pule au ao fo i lona malo. Whamanu atu ia i ova. O tau a ngelu o e malolosi tele. O e whaila na awhionga. O lo wha longo i lona si ufafonga. Whamanu atu ia i ova o tau. O ana au umalava. O tau ana au auna. O e whaia lona whidangalo. Whamanu atu ia i ova. O mea umana ia whaia. I mea umalava ua pule ia, i ai o ia. Lo ua ngangai, ia whamanu atu, i ai ova. O le atatou te talo. Le atua mamana, le atua o whengainga. Le atua atu i matangi olo, le atua o lo o le soifua ma le ola o whanau, ma le atu lau i lona a ao tau matau o lo i aile mi o tonu. La ngona la mātou loto baua lalo ma le mātou whapeifo. Mātou whaitauina lo ufina ngalo. Whai mai e malia o mātou manao i lau afio. Nā te whaamalo lo mātou mai mangase ngase o nei lalo langi. Leise ise mātou te sulu whai ai. Pea o na o mai whaingatā. Ua mātou o i taimi o whaamaioti le atua. Mātou te ifoto ele. Ma whanau na watu o mātou langona. O ai e o lea mātou o ai. O oio le mātou matangi olo. O oio le mātou malua papa. O oe malia i o mātou manao. Te talo i laua fio i le nei tae au po le nei fiafi. A mataina le tua lau fina ngalo. Whaasino mo i mātou i le nei aso. Mātou wala au le mana o oe. A mata e laua fio le nei polo kalama. Whaalafi lau au auna po lau mea whainga luenga. I lau pa ia ma lau mamalu. Ai whapena o na aliali oe nganga pa ia. Aliali oe le atua. Le atua whaafafonga te talo. A ole nei fiafi a ele i amataina le poloka lama. O aise tasio i lungo le nei ala leo. Ia iau whaamanuianga ia te ilatau. Ia mātou iaile langona, mātou te mapo atua, ai mātou te le mapo tapua inga. E le mātou langona, wa na o laua fio lava, e mātou te sulu whai ai. Mātou te talo i laua fio le ali ie. Mātou manatua ele tusi o le whaamasino e whaalon whai upu e fitu. A whai, mātou te whai ele nei mea. A wale ia iso mātou vi inga. Ia fōi pēle vi inga ia te oe.
Nei masa uma. Amene ma amene. Nā tātou whanolongo, pese nei fiafi. Children of Israel,
malo ia foi ngai pese nga ka su mai ka ko fa lai ven tatou na se nei aso yo tatou tangata lo pese nga tangata Israelu ia pio manu viana amata ma Israelu amene ole taale nei o te fesosoani ia po se vai nga foi al siu fonga taia for radio Samoa ole tatou mata up malo perkis ia ole ai kai au uri ma ko ngei malo ia ole taale nei ole taia ole lofo ole tua ala fai mai fa nunga le lei au se mata up fa tino fa ole ta up taale nei ta u ole faith in action fa tua pe fa tino lo fa tua la lengi me fa tua ia tele a pe ona mon mautus pa ia fa tua le fa lango le fa mo le mautino ia me le vaia so le fa tua o se me ona te fa mo e te mau ai ke le vaia ia me na fa me tala tus pa ia we are we walk by ia tatou sava vadi le fa tua ai le tino mai o mea walk by faith not by sight ia walis tangata se longa e va ia ko tupu se mea ia se longa vai atu tupu se mea no winga pa pe o le alfa tua o le me e mauti no e tupu o le me mauti no happen ai le te tala no le asol nei ai tino le lumanai pas tino vo staimi ia pe ila le fa te tainga ai fa mai faith in action fa te tainga e fa me l'apostolo Jacopo o le fa tua le ninga luenga ya e mate so ai manga o la ke fa ku la le ku e a watu le tu se tupe ya te we a nga le wala fo ta e mo e le so me ke le fa so nga luenga so le fa ku la nga make wa nga ka ngwe ku lunga ke le fa ku so pepa ki fa nga luenga ai a mai le ku pe nga we e lu fo we where you have faith in moa ya e le vala u le ku e ma se tupe o nga e ngofo le se so le ku ma ku pe le ri mano o pasa se le ku ma protocol le tua e le nga lue fa pengale tua o le tua you ask you do action ke kakalo le ku me le ku o le lei la o tua le malo sia te oi e kulo e lunga e alu sa o fa fa nga luenga se finga u lo penkala finga u lo kakalo la o mga kakalo le ku a mai la ya kia u nga luenga me se nga luenga mai se kupe ke lo e la ku le tua matu ya tupe ka milo me ale ku e langa process ma ku ya le malo si ke ku o lunga a umana e tu ilunga nga fa singola ia ki oe alu mi fola ke fongi ke kuko solo ai ma alu ilunga e va ai solo ofisa ia wa openga luenga ave oe le ku le mer nga e alu la fa kingo le mele le nga ka kalo ile tua ye na alu le fa tino la ku le fa ku fa pe mai lo kala ka malo ia wa nga ka ko e ka le lava on sa yo tatu isi taimi o le introduction o le tatu mta upu fa talo fatu Perkins manisi fa tina ya soli tatu mafuta manisi o toile o mau atu to swafa yo e le fiafi ona e alu le fatino ia o le telo tatou e ke alu aku lo e fai maile tangata le lumolo ofisa don't call us wale kala le don't call us we'll call you o isi la taimi e le la vai ka ko o sa manga ku le o le paranga o fa ku lo sa ifo ka ngai o sa ye ngai fa pero le su e mai o e pol me ke o sa ya fa pela e ke lua kula fa ku mai lo e haia oe e ingi me ka kaunga e o sa i ko ngā luenga ai le va o sa i me lo ngo inga le o le su e mai oe po fere nga ka ki e o sa si o le process o le ku o le fatu tua e include le usikai e yai mo me le o sa i e yai me lava ngai ko kongu pe o nga ka ua e se taimi tatou atu e se e tau fatino le tatou mta buna o te momoria tu ya te oe le nganga lea ina ia awale e fiu ngofi wa le fa kua o le fa lango o le fa moe o le mauti noa o mea e le vai yo so e le vai la ka ku le tua a o lo mauti noa ma lo fa moe there is time e le kai me te vai ai ya Yesu e le te me te vai ai la ka ki fa kua o ke va tu al fa malo ma fa tatu i datou ka niso pa anga lungo datou wala leo nisi fo fai fe au mo to fal tua masiofo o le sea o le patele manisi fo yo tofi maurulunga o vasia i lea
I lea bishop, i lea falsa, ma tō whinga o ekalesia, o te avatu lava le whamalo ia te o tau, o lo ngā lue ma tā la i whina ngalo le atua, wale mea moni ia. Paua leo o le ngā luenga, o le eka ke whaia i ngei. Ai fo uri mai le langi. O le eka ko ke whisiri, ai whisiri mai ngea, o ia ko ke waunga, o le atua, o kova ai le kua. O whisiri mai, o ia ko ke iai, bakar kongi Yesu, kova ai a Yesu. Ai whawhikai au le atua. Ona o le whātua tua le mawhai e tātou. Ona tātou ngalurue. E ui lawan tātou te leo wa ai Yesu. Ai lai mo le maulu mātou lima lona whai po tolu. Amu ia e loto mama. A wala ko kei lo aku rea kua. So le principal nga mo le spiritual realm mo le tangata. Ku sa ala pe ke le wa ai rea kua. Ai whaibekala le protocol le tua. Ma le principal rea kua. Amu ia e loto mama. Pure in heart. They can see God. Pa wala ngal ka kai va e olonga maka fale nga va e le kua. O le ala fo le na e ki alu le loku ma lo silo lo to isia because you see God through faith. La fa mai le Efeso tolu lo na fa upo sumar fitu. Fa mai let God dwell in your heart by faith. Hallelujah. Ina ia mawa o to ma fa va ina le lofa to establish hallelujah a founded in love. No winga o le tata wo langa wona faith in action. O le tele yo tangata tala no le upo faith. Al whanau lave, e le iloa ola i le mea ta o le faith. Amen. O le faith lao tātou, po le hara tūlanga o mai o mai, we have faith in God, He heals us. E ma whaina whaamalo lo tātou, le whaingako whai ka unga salamo, pa me tala tuspa ia wha mai, o ia na te whaamalo lo ina o tātou mai umalava. O ia ma lia i o tātou mana o i mea le uma. Lona winga, o le hara tātou wola whainga tā, ma le soifuanga, o lo tatou iai le vai taimini nei. You know, tatou on sai. Ia te oe le whatua tua, te whatua tua ai. Whai tau ina whale tala ia iopu sa taimi. Whai tala tuspa ia makua i mau ale whatua tua le tamaloa pe on tatou iai. Ai sea, wa fiulo na to lua mana ua to toru e lua le tamaloa ina ia malifa lona whatua tua. Ia e peitai o le tangata o le malamalama. O le malamalama i ailo na tua na te whaia se bea. Even though we go through problems, obstacle and tribulation, even though we go through the pestilence of this life, o me gala kuspa ia o lo matala le langi fo fonga o le atua. O ofo le vavai mai ma matanga i mai le tatou whaola ma le tua i tūlanga me tutupu sai fuanga. He is Jehovah Roy. He is Jehovah that sees us. Ngā le Jehovah le nganga. Ngā vaai i le taimina luese ai akala. Mai a aperamo. Ave ese matuli fafo o na le whawhinga o na le whingi polonga. E le asosi whaatasi ma le matowhinga le atua. Ai uia i lea. Nā aluti nā avela na tamae e mamao an mepe o le tonga le maal mamao. Ina ia awana i lo atu i le teimi oti e le pepe. Ai na usila sila le atua. He is Jehovah Rohi. He sees your struggle. Ngā sila le atua, ma vavai le atua i lo whawhitauli. Don't think we accept the Lord as our Savior and we don't face obstacles, you know, and trouble of this life. Awa ngai whapea wa tātou whaola ina. Na whapea le ka kouke le whekaiai ma whainga tāo le nei langi. But through faith, we stand in agreement with God. Po le hala me tupu ia tātou. Whai mai Paulo. Whai mai le tusia Paulo. Paulo stangata e kolosi le atua. Paulo stangata na whasaua le whina ngalo le atua. Ai whai mai tuspa ia. Sa uni ta maloa ko e fai sisi vai ngai fale ngai tangata o lo ta pua i matangata tau ta ua swafo Yesu ave matoso tangata fa pui. Ai o te manatua le vala aua le tua i lona olanga. Pa metala tuspa ia ina ua fetai ai Yesu ia Paulo ma le tua i le ala. Sao. Fai mo inana. Fai ele tua, ma feta la ele tua Saulo.
le ale me we sa wa mai mai sa lo wa ye o wo sa wa ye o wa o le tua only God e le kai me e ka ko ke fulu ya yo tato tua ile tua e ke me fulu ya tato tua ile tua e te me mai ile tua la wala e to fa sanga ye ile tua ma e to mo le mawina le tua hallelujah e le te me fa pena e so fuanga ina ia tato maua fatas le tua ma le me fina ngalo ye ile tua fa mala tala tus pa ia ua fata waso mato saulo tala u malu falo anania talo ai ono fina ngalo le tua saulo o oyo le ipu filfilia le tua mo moli lo ngoi no ese ye taimie te fa pe ai le se vala au le tua lo so fua ye taimie pe no tala no le so mo vai ye le taimie tu la fua ye lo wainga sometimes your family will abandon you ona o mea fa pe o winga ma me maua ma me matangata te associate e te me fa pe ngai le lo langi ya te oe but especially your own family yeah especially your own family I say na fo ma sani ya te oe a tala no fo ya te oe e le tala no fa lo alo ya te oe te lo taimi a tala no nga oe tanga tole ainga a o nga tongi fa matalanga le tu ofa ma Yesu ele ia se perfecta ma malu na olona a inga lava ele ma malu ai io ai se e ma malu perfecta ai pe tau fa le tala Yesu nga olonga a inga ele ma malu ai se na e o ai a Israelu na ia te ena lava fa ola le perfecta e Israelu io na ia te ena lava Yesu me na me Yesu e ma malu ele ma e se perfecta ma malu na olona no lava ele ma malu ai amen au la uso so atu taale e ma malu perfecta uma ai talu ai ona o winga ma fa matalanga e le ma fai ai ona yese tu langa e fa ma malu ai se tangato se ainga io e wa o foi la ana e sa pole alu fai fe au e te so si ma tangato to ainga ponto me fai a o nga velo pala wala tangata ya te o o fai fe au pole a ele ko fa pe ya o kamalo ko finge o lo nephew ya e te fa penal tu langa pe ona yai a fa me Yesu e ma malu ar perfecta ana o lo na no ula vele ma malu ai ma yo ya Yesu e o al termina ya Israelu o la fa me le son mesia le fa karkari mesia a wa leva na fanua mala wel el mesia faith in action your faith has healed you luka nom tau pe valu no fa pe fast mar valu atanga ia fa yupuna le fina puna toto wa loa tau sanga o mai siatina issues of blood okay le lopo le uminga nga carrying nga issue pe issue beside the 12 years issues of blood au tele lopo issue o leva e carry mai ila termina e ola mai ese tulo I don't know if you have any issue pe fearful your issue au tahala nei tatu tala no fai tawina upu le tua fa mai lo nga e fa manu atu ya Yehova o me uma to tonu ya te au fa manu ilona suafa pa ia lo nga e fa manu atu ya Yehova au ana ingalo se me tasi ana me alofa ase be alofa fa me alofa ile tua ya te I lo langa au ana ye ngalo mato ave ile tua le me na fa me alofa ile tua ya te ave ya te ia a faina na fa me alofa le tua ya te le sosia ma te maa inga au ana ingalo e fa foi se fulu le pela na o ya Yesu fa malolo Yesu a ko foi le kasi fe le ko kasi there is no honor te lo elo langal nei if you don't know how to honor God by going back and say God thank you fa fetai le fa malolonga fa fetai ke lo me alofa le kua o le mafa ufau le ma le poto me anga yele me alofa renga averka ile nga ko e fo yele le pela kas alufa fetai le tu ma Yesu e ko se fulu ko wa le ko kasi ka nga o ya na eso fa penal so fuanga le lo tangata lo la fa tua e sila fia ile tua wa na tu mau fa tua e ko e fo I mai e to e fa fetai ile tua
ina ia lātou iloa, e lātou te ano inga le atua. Le tai ala nei whapeni upu lau whaitau ina wha Samoa. Ona lātou tusile iai wha mai. Your faith has healed you. Go in peace, luka lona tau pe valu. Nona whai upu e whasu mar valu lau whaitau ina wha Samoa. Ona isi foi o tātou mātua, ia mani isi foi o lunga o tātou wala leo. Ia ona i au sina foi, ia tau foi na whata ua foi, ia ngata foi lea. Tātou foi tupulanga, ia na ia tātou maua file mule, file ngalo le tua. Lau whaitau ina whai upu e whalima, whapea. Ua whetala iana Yesu, wai ea na pai mai ia tea. Ua whawhiti mai tangata uma, ona whai mai e leo o Peteru mai lātou, whatasi mai ia leli ie. Ua wheta omi mai ma whetu leni mai le motu o tangata. Ia te oe. O te leilo ne tae ao, po le are o mio oe i whaingatanga e te iai. Te leilo ia te oe po le a lau ta moe ma lau whetu leni le tae ao nei, a le a fo i lau lata lata. A ngā i whaingatana te iai. Whe mai, ua whetu leni mai le motu o tangata i ate oe. A te whetalai mai ea, o aina pai mai i atea. Ke le lo Yesu, o le tumu le motu o tangata. A ke whasiri mai, po o inga pai atu i atea. Hallelujah. O le omi mai aka aka mapai mai kangaka ia te oe. Nana mai o tangata mapai mai ia te oe. A le ke whasili mai. Po oina pai atu ia te oe. O se si whaupunga. Ke le roia o Yesu po le me ke malama me ka o le pai. I don't know if you understand about touch. Hallelujah. Whamanatu ia te oe le tai aure nei. E iai le pai o le mana o ai le Yesu ia te oe le tai aole nei. E le pai le e mana o Yesu na te la longa ina ia te oe i le tai aole nei. There's a special touch that Jesus want to see from you. O le fia i loa Yesu le pai ngana e pai mai ia te ia. Whalonga o whaupunga. Whaupai whawhitu. Luke chapter 8 verse 47. Wai loa whawhine ua le lilo o ia. O na alu atu ai le o ia malenga tete. Ua whapa u mai i ona luma. Ma whamatala mai ia te ia. I luma le nu uma le ina mea na pai atu ai. O ia i ate ia. Whalonga lei. O le su e Yesu ka kanga pai. Le fo Yesu e lau so oma tangata no fe omi atu. A le ua ngofo le fafinge. Fe me ua nga keke. Se kau fai kau suspa Yesa a papalanga. O le mea mai tauria mai. Ese le pai ma songa pai. Ese songa fe omi ma le fe kulengi me o tangata. Pakar is looking for that special touch. E mga omia ele atua, he wanna see that touch from you. Po ai ka ngaka o le ile pai lea. E mawhai o kako mai pai uma kaka ia Yesu. Masare o ile ao Yesu e au. E pau ane o tangata. Wa whaliu Yesu mawhai o laso o aina pai mai. Jesus, you know the multitude of people, the crowd. Ke whalongo i o latou leo, o omi mai. Mako ke le maua po kakanga pai aki o ele pai nga, e ta whina ngaro ai. But I want you to know, there is touch of faith. Ngai loa whapefe. Ngai ai whaita ua la matanga o le tala lea, i tusi o lo, isi ia ea. I whai wangani o lo tusi. Nai wha mai tala tuspa ia. Maria tus pa ia listus ngala ia pe ma reko po ma tai.
mai. Ai le ia lul fa fine le. Ia e maua le mai le fina ngalo le tu. Ai le ia lul fa fine le. Wa ngofo fa finga makapenga lo ngoloto. Wa ko lengi ar fa finga lo na loto na tala tus pa ia. Wa ngofo ma fa tonu lo na loto. La fa ko ngora loko. Pa wa le meo ke pa ia. O ke malo lo ai. Wa o tu power of Jesus. So before she get there, she already healed. Ai le yo ora fa fina yo. I lona manatu, ma lona fa atua. E malolo. So ai le yanu lana fa fina yo. Ai fa sili lo Yesu i. O ko ia fe omi mai. Ai yer ka pai mai. O te mana o fa ilo ya te o te aole nei. We've been reading this scripture. We've been reading these stories. Wa levan tato fai tau. Ai atono te aole nei. E tu e atangia ai le pa ia le tua i lo wolanga. Atono te aole nei. E tu e fa fau e se pai fau le tua ia te oe. Atono fo ia te aole nei. E ke ilo ai fa atono tonu lo loto. Lisi foi la ia me tau e tangata lotu. Before you go to the service, before you go to worship God, you no follow fa komu lo loko. La fa komu lo loko. Loto ai komu a kulor farsa fia o maka. Fa ali le winga tau sa fia. You know, ai alu foi ai vela vi inga ile ku so ia ke felu ai ku komu I fafo mai sau. So ia ki fa ba ni wa solo. Yo so ia ke ngale umo le mema e tu I fafo e alu. Fa kongu le no loko mo lo ku fero lo I kongo le loko. Ke le lo o mo mo ka fero ai le lotu. O le maku wa I fa le hanga mafu kanga nga mea. Ai fa lo mai fo nei tai au. A fa yo ele ke fa yang ia mi ko kongo le loko. Ia ku ulo. Tu ulo e waku lo ma futa lo ile tua matangata. O inga ke va ai ile sosia mamangui o le akua ia te oe. Ile ngaka ile sao lau kapua inga. Ai le ise me fa le lava ia te oe. Le fa figa lea. Ele waku le fa figa laku alu whaka alofa kanga. Ele laku alu fa pe e fa abisa kanga. Ke lo ele mena suru ele fa fina nei. Na suru wa ilalo le palpala. Te lalo wolanga. Ma lo wolanga. Ole au wala o lunga o lalo. A foi da esa ilia malo. Esa ili malo i lalo. A e fia manu malo a ve mauauna. If you want to be the great in the kingdom of God, become a servant. A ve mauauna. A e fia makai fai la pafango. A e fia makai kaukua matavela. A e fia makai kongo na inga. Le sami, le lau ele, o le maumanga, so se mei ko kongo le fale o la inga, I to tono lo ia kaukua. Na tala tus, tala le ngana Samoa, o le pule, o le ala le pule o le tautua. Ioe, a ele loa la kaukua. Ia risi keme ke la koe makai, wa ele loa se mea. Wa tele tangata matai fa penana, wa taimin na inga makai ya, a mkwa ele loa se mea isa le kaukua. Malo putu sao foi dale tua mo el tare nei. If you don't know how to serve, I'm sorry my friend, you don't know how to govern. A ele lo tau tua e te le lo tai tai. Ai sea, ngai ke le kaukua. O le ala le kai, o le ala le pulo le kaukua. So servant, serve. Amen. Fa mai Yesu, ingo sau Yesu solo vai o nau so. Solo vai fa mai. Wo sau ia awange au nga mai tangata ia te au. I came here not to serve, for you to serve me, but I came over here to serve. No sau o le au na mai tangata ia te au. Aya ina ia au na I tangata. Ma ngai ia fa ka inga. Ai sea. O le fa tua. Faith. Amen. Taolo nei fa loia te o le taolo nei e se le mata o ti o le tua. Fa mele fa upunga le tato tala le fa tau. Fai po fa valu.
Ona fetale atu leo ia te ia lo wafa fine. Fa loto tele ia oe. Wa e ola I lo fatua tua. Ina alu ia oe male manuia. Hallelujah. Lo wafa fine. Fa loto tele ina oe. Ina e alu ia male manuia. E maga ia mo tangata e fatua tua I le tua. Tangata I loa fatonu no loto. Ma o tele I fo I pena o tele no issues of blood. For 12 years. Talu ai. O le tala lea. E leo kuskusia kongo le kuspaia. A o lau research nga mafuai nga momoli nga yesia nganga ia tia o le tala lea. Pa o leo tole matua fo ila whapea. Ina ia o tau whapea mai o suir tuspaia no. Na o tātou tātou suesue. Hallelujah. O le tala lea. Ele mo le mau o le telo skola ma tangata. Ile ngol fa fine nei. Na e ta ua ele ngol fa fine. A fa mo fa fine lea. Fa mei sa fai mua lona to lua. Le se la fa na for many years. No ola ia te mi ua vala ai ua na te. Ai koe fai disi to lua le fine. O se boyfriend. Se tu lo mutu mlefi. Ona fai mai leo fa fine lea. Ina ua fai fo le ton. Ua mai fa fine. Se tu lo. Refuse ta malo lea. Ma avea se tu lo ma fa pa le pepe lea. Mai le taimine na. Fa pa le pepe lea. Then it's starting right there the 12 years issues of blood. Yo o mai fa matala tuspa ia. A tanga ia nei fa mai fa fine le mai. Puna toto tau sanga se fulu male lua. Wa atu ana mea I fo mai. She almost gave up. She gave up her wealth. Anga tupe. Wa kele ame wa umana. Hallelujah. Ai fai mai. Wa umana mea I fo mai. Ai koe poko lo malona mafaufa. He took the step of faith. Mai ole aso le dei. O a uma mea ngaleanga. O a uma mea ngale ato la matanga. Today is my day. Today is my moment. It's time for me to move forward. E la kai bi ngai ke move forward. A fai wo fale anga o tangata na tai mo mai. Move forward. A fai o ani me o tu pu so fuanga. Boni me va ye tangata ya te o sa ele anga. Just move forward. Le ai se tangata e ola nei la langi ato. Umana ya na tupe. O la te avatua na ivaenga. Na e ilang yangi sainga, e ilang yangi. E o lang yangi eri fortinale la lua alu ngafo ai. Se kauka muka le maina. Tela yo mena kotu e fidela. Ai fai mai. Wa maka kau vai meia. O ke le lopo fengi pe fiengi fai vai wa alu ngi vai kau. O te le lopo pe fiengi fo wa alu ai. Atu ana mea I fo mai. Kele lope fiegi fo wa kufa fie lo papa kua se tulo. O kele lo foi pe fiegi fo se tulo makua I ngofo la valo ngaburi vai se tulo I lo o. Au kele lo foi pe fiegi fo nga se ia lo vai pe ma pe vai koe a masei. O tela no atu fa pele anga fo. Au le mea lo te tau relate to ila fa matalanga. I don't know how many issues do you have. Kele lo porale uminga e kau avela ia issue. A kongo issue e ola mai ngai a te le fa manga lo ta mama lo tina. A tono issue te le fa manga lo uso po lo to fine. A tono issue te le fa manga lo fa fa au. A tono issue e te le fia to wainga.
Atono issue. Ngā ke dua bisa mo loko rua ya sauma. I don't know. Ai paula tangata na te sila fia le mea na e ta atia I lau loto. Na ole atua. Te le lofo e posisi issue o your financial problem. Te le lofo e posisi issue o la wala ai ui le atua. Le la posisi issue e te musu e fai fala velave o lau ainga. Te lo issue te musu e fai fala velave o lau to lua. Ala wa utala noa ia te ole upu ole atua na fai maltus pa ia o le pelu e tau fai maai o nei tu. Hallelujah. E sila fia lau nafo, sila fia lau tutu atu, sila fia lau ta oto, sila fia lau nofo atu, sila fia le mea te vaai ai, sila fia le mea te pupula ai se tu mau pupula ai, sila fia le mea la ta atia I lau loto ta ala nei. Awa fafango tus pa ia, fai mai tus pa ia, fai mai fafine o au lava le ana pai. I'm the only one. Na au anga pai ia kuyaki oe. Ai sea. So se tangata ye le fatua tua. Ai mana o le fa malo longa le tua, e pai ale tua, te pai le tua, e ala I le fatua tua. Lala wingol pai. Na ke le kausau ke le su e su ke pai ai. Ala mon mal mata lima foi por kolu abu e lo toma ma la to te lo atu le tua. Mata la tus pa ia. E anga foi fa ami a isi se mai a ami to ia ina ku se Jacopo. E fa e o la to lima lunga malo lo mai. Ai anga foi le talo le fatua tua. Ea. Malo lo mai. Ta ala ne tu mana fai lo ia te oe lo uso lo tua fine. Ta mama lo tina. O te le lo venga te go through why the never tower so fuanga. And I'm o te tonu le vai tower nei. Some family they go through pains. O non isio o whanau a whaina le suicide. Pule le ola. Tele nisio a inga ua whanonoa ia o te tartonu o le pule le ola. O pule le ola le seo veila langi a toa le nau whaita wai. And this is a second o le mea siri lea o le telo tangata ona o tangata e maua I le mea ta o le mental problems. A tonu fo e na te e lala mai ma e whalongolongo mai. A tonu fa pei fo tele o maua se mental problems. A lela utala noa ia te oile tai ala nei. O loa tua e wha ato o tua ina mea e te vai e te mati vai. Hallelujah, you have a richest glory. O le fina le puna toto nei fai mai paia Yesu. Whariu Yesu te loe. Te le lo taole nei po lalo paia Yesu taole nei. A whai lava o loo e mai moa ma le tata puloka lama. Pe ana o tala noa e whai an tata ore lotu. We can go church. You can sing hallelujah and worship God 24/7. You can sing anytime. You can clap. You can speak in tongues. You can worship God. Without faith, we cannot do nothing. Whaianga e pese ma whaifunga lusi lo whakuakua. Ma whaianga e lakalaka ia Yesu a e leisi whakuakua. Wai wale kero ka ngakangi. Nā re paia kua ia Yesu. None of them can heal except this lady. Paia le whatuatua. Whakongu le leno loko. Have faith in God. Efeso tolu na vai sumar fitu. Let God dwell in your heart by faith. Hallelujah. By faith and be rooted in a yamawa. Established in love. Let the word of God dwell in your heart. By what? Faith. You have to be rooted and established in love. Ale mawala le finangalo le tua ina ia mawai oi. Fa'ava ina le lofa. Amen. Pa ayol tangata lo ia lo fa'ava lo no langa il fatu tua. Pa il tangata lo ia fatu tua. Aya.
Ina wawa ai, God move compassion toward her. Fai mai lo wafa fine. Vai pu faiva. Wa saule tasi mai le fale o pule ia su nako fetala mai fa pe mai ate ia. Wa oti lo wafa fine. So ia e te fala vela veina. Lea nga malo lo le se fa finge saulis tangata o le fu woki lo nga finge. Au tele lo ta ala nei male nei wa uli wa tato yai. O le ase pai. La sa pai lo tato wa tu le nei vai tawo se fuang. Tele o I'm not pointing finger to you. Now te vai fo ia uia e yo leanga e yo fa fitau. Ala ta ala nei le wa fa fangul tu spa ia. Ala se ta mea tali atu ai i le pai lea. Ta tonu le ta ala nei. O le ata ina stato pese pe amara minuti o na tala stato pese to vai. E ona tu e wha wawina le tala lea le fine lea. Ne yeina i vaenga i o te manao e oto atu na wha umale o le tala lea. Ai kako me i kako isi kala muli pa wha umale tato po kalama. Ia la tato whalongongo e se. Tato pese i le neia fia siva maia. Masisio ni ma pese fia na viinga le faa ola tanga waia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele. Poto mai tato si ilefa afetai mule vinga ya Yesu lo tato metai awa o ya ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia ya Yesu wa faatasi mai. Ia patili mama ese e mai lau siva e matango fiela to faolaina ua suia nei ole olanga ua siva nei faaleanga ua fia Yesu ila faolatanga. Masisio ma pese fia na viinga le faa ola tanga waia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele. Sivala ia masisio lima pese fia na vinga le faa tanga waia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele. O te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele. Le tua malo lava le on sai malo fo le tau pati mai tulanga o tatou fa moe le ala wa tia mala afal tatou mtaupu ya la tau fai kipi ni sim tau fai fo si umi ya la tatou watu le il vanga le ona tailo tatou pese fo i mai lola ia ona fai lo vanga muri ele umi
ia whaunga no mara tātou pesa nā no te manao e whai loa ma te tala atu le vahanga nei ina ia tātou nofo foi ia tātou malamalama i tūlanga ma meolo e le pokalama le tuelo soi fuamala ola o le whatuatua pēna o talangia whatino lo whatuatua faith in action ia vea tātou matangata i lo whatino le whatuatua whatino whapewhea a le aise whala ngā luenga e mata le whatuatua so e te tau tangata e aru le tua alu mata le tonu o le soi fua le tua wa le se whatuatua e le lope whawhenga e aru le kua pe a le se whakua pauna me operate mai le tua e lo walanga le whatuatua faith in God faith in God we are moving a mighty mountain o a lavani mea e te manao e whai ia e whai ngofia ana whai le tua me uma yate oe pe a sila le tua e le whatuatua amene me whai nata ua ele te mao la whatuatua per amo ina ia tato no fouta o a per amo na ola mai a per amo le vai se tua e fau ngen mari o Yesu anga sau a per amo sau le vai mai a per amo yo vai a per amo le langi vai ko fe kuma me lo lunga mai there is God e ele tua whatuatua la per amo e ele tangata i lunga tu a per amo whaftai tele lava ni so mafuta mai le loa o le tau atu tau swafa ia se sau se taimi ia a malo lava le tūlanga pio na tātou iai. Well, the scripture says that without faith it's impossible to please God. A lei la se whatuatua o le whaingaka ia o ngā whamalia whina ngalo le atua. Me la ngā roi whawhinge lea, whamare whawhinge, pau ale me whawhafonga ma Yesu ia te au. Faith. A palai no mara whakua lo roi whawhinge yo, o le kaimo ke pai ai o ke malolo. Amene. Tela yo tangata they already got a shot. Oh, kerema fire. Oh, kerema fire. Fire ka kome. Oh, kerema fire. A lot of people. Oi, akala ngoa manyei. Ma tala no manyei me kele. A fayaku lo afa me o kerema fire. Ngar fayaku sa nga me o kerema fire. A fere kem fire se me. Amene. Fai mai lo. Oh, ka fa lave le fight. Foi só foi ngafala vlave. A sei kupu ia la fala vlave ya ki o ma lo ko rua. E ke mua e viri mana ingo fa more fa ka ko mera. Fa more fa ka ko mera. E fa pena me lo tu tala no atu ai. If you know how to serve God through your family too. Ye malama ye lo kausilo wainga o tala tu spa ia. Fa pe fenga lo kausilo wainga ke lo kausilo ngal ngare ku. E kausilo ngal ngare ku. Akele lo kausilo wa. That's what the Bible said. Amen. Ele la posta loa nga kupu mai oki e alulo e mor ko fale. Amen. Ko e malanga mai lunga nga uma kango lo ki ko wainga. Wake up. Yo ka fa yo fa kasinga luenga mar fa ko ku. Ale ngor malo hosika ko wainga, fai ka ko wainga, fai tato wainga, a pe ka ko ki mai alo mai nga luenga re ku. Se ka ko la fi ai. Amen. Auto mana ala fai lo ia te ora te ala le finga le. Wa le van kapenga le finga mo so malo longa 12 years. 12 years. Gere lo ia ki o porale uminga e ka aver nga avenga. Te le lo ia te o porale uminga e aver e fa la lave. Au ke le lo fa porale umi ka lo ka ofi umi ana nga mea. Just let it go. Let God and let go. Just release. Forgive and release. La fiafi nei e alu le upu ma le tato sloki nei lesson nei. Just forgive and release. La le mena tupu. Le ka maa lola nga mifo lungo le. Ole fale. Fata ngata nga whakale le supa le. E sila fia. O tangata ia i le lau kala ngori vanga longa lua. I le vai leo petesa. Ke leo ka ngaka ia ngi mai fo ngi mai. Fa peo nga mafu e menga. Mafua mai langa sala. It's a part of sin. E lo fa perfea. Wale mai langa mifo lungole. Wale mai langa mifo lungole. Fale langa so sofar ka walunga. Amen. O la langa aka. So sofar ta walunga. Se kuku mai lalo ka ngaka ia Yesu se fa malolo. O la kala Yesu fa yai. Son, get up and take your bed. Your sin is forgiven. O fa mangalo inga wanga sala. Ala si ya ko supa. O isi foi lá ka ko nga wa leva nga e supa leva nga ka kia le lo porang sala
That's what the Bible said. Ela se upu a. Ma o kere fifa ni fo Sofia poko ile tua ila na upu. Ngal ka ole fakamalo le. Nga sa e wale ma fa isa vali. Ferme nga ave. Nga ave lunga fale so sofar ka walunga. O tele iloa. Ia te oe penga ave oe ki kakalo ala ue kalesia. Fia ki kausanga o ave oe. Fia ki kaimi o ave oe. Si i lunga o kawalunga so sofa luma. Se ia mai to tonu. Se ia se fa malo longa rea tua. Ke lei lopo le ale umi. Nga kau ave oe ma faka oe le kalesia i kakalo. O tele iloa. Ala ue o nga mai le kalesia oe ma kuku ifo i lalo mai ua mea. Luma o Yesu. Afe me Yesu, san. La yere la supa. Ele ole paralytic. Ele ole tawaso le merga. Ele ole ngungu. Ua fa mangalo inga wang sala. La se mangaku ya ke oe ki sau ngai se kumelo vai ka une faisa vali. Ai fa malolo oe, ai fa kula wanga le ko your sin is forgiven. How you feel? Nga o ya Yesu ka fa ile kala Yesu. O karkongu foi, sa ka ule malilia ka ngaka fa mai o lang sala. Ai sa sai. Ta mama tina la son nei. O le aso le nei e fa manuia ile tua ia te oe. A wate fa masino inga le upo le tua la utala no atu. Ai fa masino al tangata. Ai sea according to the word of God. E o fa la me fa mai i to tonu i lunga le vai o petesa. Nga ia u maku nga mai ka waso lame man paralytic tangata ta waso sa yai malefta maloa tolu se fulu valu tau sanga o la ka kia inga mai nga tele lopo fera ka kia lo nga sanga se tal nei pa my God is walking through those illness o lesa vali atu le li fa ola ile vai le I petesa. Afe mai e yele kaimi wa pona lui foi la agelu e nga e pule vai lea. Wanga mua le ta upul ta nei faith in action. I don't know how many issues that you have. Wanga to lua. The water is stirred. Oso I kongo le vai o lea ua nga e pule vai. Le ua nga e pule vai. La tata to pese nei ia ona foi mai lea alu atu lo vanga mulu la waka ko ile vai o petesa lo mo le Yohane 5 foi mai lo fa alu atu tato vanga na ia ona fa mai lo tato vanga awana ngalo ia te oe faith in action vanga mua how many issues that you have faith vanga lua I want you to have a touch of faith vanga lua le waka ko lunga vai o petesa. The water is stirred. Leo ngai pura vai. O ia ka ngoso iai. Ta ngata e fia maua le manolonga. Ismaela va fo. O ele foma le tua fai va venga. Wana o Yesu e o lai. Ta fe popular. Ai leva ai tafisa vali ai le mafai tafifa alomo ai le langona holo wali Yesu halo famai ua o iloa o ele tua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello for mine. Mo tafieva ayatu le lalo langi mameo tu muai tafia o atu ifia fianga
Mangalea ua o le mawhanga Toto manatu sasilia Peana o le whana umai Ai ui ilea Wa o Martinoa Wana o oe Yesu e olai Ua o iloa oe le atua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Sei alofa Toto manatu Sasilia Peana o Le whana umai Ai ui ilea Wa o Martinoa Wana o oe Yesu e olai Ua o iloa oe le atua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Sei alofa mai Ua o iloa oe le atua He malolo ai tawaso He savavali ai pipili Hoi lo ali Sei alofa mai Hoi lo ali Sei alofa mai Ia le tua, ma lo lava lo sai. Ia kango ai fai stanga tana uta fa oe. Ia kango po porka au fai ma lo lava pe fa ka lo fai foi o miele lima. Ia ma fai foi o a fai foi o tama ngai te lua mata mai maltina por fa nau. Ia alu ka kala kiki fai for kofer ka makua. Amen. Ba nga muli. O le waka ko lungo le vai leo petesa. The water is stirred. Lea ua ngai pule vai. Nga kako mai le teimi o le. O le fafine lea, fai mai, ua umana mea lo fai mai. Umanga kupe mai. I fo mai. Le maria i longa loko e le se malo longa. O te lei loa i a te oepo le ale kele o rusi nganga e rusi ai. O te leo malama fo i a te oe le vai taule nei o soi fuanga. Po a fea to e poto ai lo fina ngalo po lo mafau. A fai a oe o ngā ua e sila fia le mele le e tauna fai. Tala al tus pa ia, o le tangata i lo le mele le e tauna fai a e le fai a o le angasala. Te le lofo ia te oe le nevai tau pena o tala no ina i tūlanga o le tātum tau. Po le asa tūlanga wa iei oe wa lewa ngai pule vai. Wa tātou fo i malitinana no fon wha atonu no na loto. Ke le yo ona tupe sa alu ma o loa. I le kausu enga se va venga e malolo ai. Ai ua faifolo na loto. Pau ale mea e poto ai.
Fai mai wa koe fai ifo alonga loko. Lo loto. Alu sa o e kango e kupa ofo Yesu. Ke lo le mele lo tu Paulo. E leo se Paulo le ofu o le mele le tau o le talit po le pressure. Le ula lau rea pai ilunga. E ila mo meo mengo plu taso ngai alunga ilalo. Le mele nana luatu fa fine pa iai o no ina is easy. Prophetic pe fa scripture inga le mena is a word of God. O inga mo meo o talit o le taso. O le mena ta o tu pau a ofo ilana e vai e mo molos taulanga. O inga pe e ko e le sua o ro skaula pe o fa. I le mena le ngara ko fine pa iai. Ala be fo ngala mo mawia ia le tusia. La fo ye mai e fai tawina le tusi na numera. Le nga fai mose i fa nga isara eru. Ako wo la mo numera. Ia oto tu ia fai le ofu na ma ave ini mena tau se tu lo taso. Mo me tu pau e tau e mo me i e lang moanga nga e pa ia. A tonu fo i o le we fa longo mai ai sea. Fina ngano na le tu tato wo i lalo. La kul fa finge pa i lalo maso solo i lalo nga alu fa finge yonga kuri vai i mena ai sea nga fa o tumu tangata pa o ale me e kari ai sa u fa ko esenga pa ya o kuri vai a ka kangi a o kuri vai lalo wa ka ko fo ya kama ya por ar fe malo ya tinae a le va ai marki nga o ka kangi kuri vai re kari ya o ura re kangi o kuri vai ai nga a ben ke le ngi sio ka ko ngi vai kau ye malama o le alu e turi vai e ka lia ai le unga la fam kana alu i kuri vai re akua ke le fa pela fa ko alu fo ko kuri solo sisi me no alu yo turi vai i lo atua i le classe po le melilo se i fa pena ona ye le tol ofu le tali le na lo tu tangata pa ai ma ko ofu le pressure po se mele ke le nga ula fo ngai tangata fo fa au sa le se kamio ke kango ula ko mo fa mama ia ma ngai le ula fa mala le o melana a olanga ka kalo isala elu lefa berkus pa ia ye alu le melilo go to your closet o le menga o le closet nga isala elu e mi fola ia nga o nga kule lo isala elu la lo foloa ai mi fola menga ka va umai a olanga ka kalo isala elu ngale ka ngaka isala elu amane ku e mafau e le ai se me ko fala velave ka koula e a se ko ia inga ka kalo aku ma alo i fola ka me kiki e asilo makua kau kalo aku a kur ka me kiki le vai ia ele ia la fa pele o la verva lo makua ngungu marko lo inga makua aku ka kalo ka ko o le melo ki kau e pu atu ate oe ia e lo le aku le ki au ngai ia e ava fo ile aku ke mi o ka poinga fa malo kala vanga muri le ala wa ia su lunga le vai le o petes au le fa kali le anget le la foi ka wer foi po lima le mi al sai mai ko e ono minute a e po lima mat o yone lima lo foi po mo le lo foi tawia o ma vai me ono o mai lo to saminga yutaia o maliu yesu Jerusalema o Jerusalema o le taelenga i lata le foi to o mamoe o lata le foi to o mamoe o pe tesalona ngoi le upu e peru e lima ona fa paolonga sata oto ai tangata to tele o e mamai o ai kanga ko kele o e mamai tangata mamai ai we fa pe por amo ke kala ngoso mai o maka upu ka mai ai sea ai va vai le ungo lo mata upu be strong and peel up ye ka fa ye peel up tangata mai peel up tangata ele o lava malosi ele ngata ele mai le tino se tulo ale nganga peel up chill up ye e mana o mia tangata na te tio api sis tangata o le purpose o le tangata o le purpose o le tangata so cheer up, be strong amen fa mai o e mai sata o to tangata to tele o e mamai o e tawaso o e pipili matino vale fa tali ai nga e por vai lima fa paolonga o le melea ala ka ki ai ko nga mai fa mai o mai o e pipili o e kawaso mai e kingo vale fa me ola fa kali se nga e pule vai fa
Au o iona aso, wa lui foi le angelu de taelenga. Amen, hallelujah. Fai mai wa whanga e pule vai. Ile ole ua mua ifo, ina o ngā e pule vai, ua malolo o ia. Ile mai na fai mai, na mai ai o ia. Sa iai foi le tasi tangata, whalongo le tatou. Sa iai foi le tasi tangata. I fai pue lima. Na mai I tausanga e tolu se fulu manawalu. O ke lei lopo lale ubinga e kia ringa ngā mai. A ua oe. A fai ngā ua se fulu lua kausanga. Ka pero I mai, ka avese lo le mena ngā. Say release my oe. O le mena ki mana e pue pue atu yate oe. Most of this sickness and this illness e leo se mai ku mau fa por kingo is because of the sin. O le sala. Ai se nga le ka ngoltus mai. Sa iai ta se tangata e mai tausanga e tolu nga fulu marvalu. Wa sila atu e poeono. Wa sila atu e su ia te ia. O ta oto. Wa sila fia fo ia wa loa ona ia te ia le mai. Wa fetele atu e su ia te ia. E te fia malolo. Le a fia le tai aula nei. Ila wauli le nei. Po le nei aso. The spiritual branch. O lau fasili ya te oe le tai aula nei. E te fia malolo. Do you want to get healed or you want to get well? We e fia malolo. A fai e poko lau kari. Yes. Yes. Fai meri fafine. Tau au tupa ofo Yesu o ke malolo ai. Pa wala nga mea ua whato lua ila uloto ina ia o pai. Sa ila ngona ila tua le mea o lau te pai ai. Hallelujah. A kako kakalo ila whato tua. Sa ila ngona oe ila tua. Mai alfa upunga sa mato tina whaia onga. If you pressure heaven, heaven will come down. Whai manmatama, today is your day. Today is your moment. Do you want to get well? Te fia malolo. Fasiri nan fai pue valu fai mai. Wa fetele atu Yesu ya te ia. Fai pue fitu. Wa tali mai ya te ia le mai. Fai pue ono. Wa sila atu Yesu ya te ia. Ota wa sila fia foilon o loa ona ya te ia le mai. Wa loa. He's been having this for 38 years. Le wa fa ongo ko sanga. Longo inga ko ongo aga ko valu ko sanga mo aya. Le ko ya. Lona winga ma ko ai. Wa umia. Ko kiki ala afo lo langa lo ye ta to vitamin wa kelo kanga ko ma diu young age tolu valu tau sanga. Ale carrier ta malo le fa fitauri le. Wa sila fia wa loa ona ia te ia le mai. Wa fetale atu ia te ia e te fia malolo. Hallelujah. E ke fia malolo. Fa longo la o mo lango mea. Lisi le me fa kainga malolo. Lisi fa fa kainga malolo wa nganga ma me te na ye fa malolo ma fa fa malolo e me ona e tikte de lo ma fa fa me Yesu ke fia malolo fa longo la kali. You know what? We got to eliminate excuses. E ka kau o kako avese mo meu excuse, mo meu sionga. O lefa me Yesu, ke fia malolo, falongo kali ya tangata. Ua tali mai o ia te ia, le na mai, le li ie, e le ai lava se tangata. O feta a fai po fitu. Mai ati lele ie ele ai lava se tangata na te tu ina ifo au ilalo I le taelenga pe anga e pule vai a alu ifo au e mua ifo le tasi I ate au fa longo le mo mo excuse o tangata o fete le atu Yesu ia te ia I natu ia ilunga e ave lo moenga mai e savali. E po iva, ona malololo lea o tangata. Wa ave fo ilo na moenga ma o savali. O le sa pati fo ile aso. O le mea lea u fai mai e utai I tangata
We whamalolo, i utai e tangata na whamalolo ina. O le sa pati le nei. E sa ona e ave ailo muenga. Ua tali atu o ia te ilatou. O le na whamalolo mai ia te au. Ua feta lai mai o ia te au. Ave ia lo muenga ma ia e savali. O na fasili mai ia leo ilatou ia te ia. O ai e le tangata na whaia ia te oe. Ave ia lo muenga ma ia savali. Ai le iloa e le na whamalolo ina po ai. Awa ua maliu ese le mu Yesu. Awa na ia te ia na ia le moto tangata i le mea. Ua mawai ia mea, ua sila fia ia Yesu, le malu o na feta le atu leo ia te ia. Whauta, ua e malolo ea. Ua malolo e. Awa e te toi anga sala, na ia atu ia te oe se le anga e sili le na. Whalongo leika ako upule la koe whaikawinga. Mai, ai le iloa e ia le tangata na whamalolo ina po o ai. Awa ua maliu ese le mu Yesu. Awa na ia te ia le moto tangata, na ia le moto tangata i le mea. Ua mawai a mea, ua sila fia o ia e Yesu i le malu. O na feta le atu lea o ia te ia. Whauta, ua e malolo e, awa e te toi anga sala, na ia o atu ia te oe se leanga e sili atu le na. Ua alu atu i tangata, ua whailo atu i tangata i utaia o Yesu na whamalolo i ataia. Whai pusu male ono. O le melea, na whasawai i utaia ia Yesu. Ua sa ili fo i e whasioti i ataia. A wana i a whaia nei mea i le sa pati. Ke lo e aho o le whamalolo i tangata Yesu. Amen. E le kau kuli ki kula fongo e whamalolo i oe. Nga o Yesu o le ali o le sa pati. E pule au le tu o le teimi e whamalolo i oe. La e whaiuka ia. La o kau fasioki Yesu. O nga wasau Yesu whai le whamalolonga sa paki. Sa paki la sko ngai, sa paki ngai. Ai whai Yesu whamalolonga. La waluaku fasili tangata. O inga malolo i oe. Ai whai me Yesu. Mai kara ka maloa. O ke lei loa. Pai wale mea wa malolo. Ai ina wasila fia Yesu. Ile malu te malo la valea. Kero maa ia yo le mea a umalonga e malolo e lok o le kero ka nganga umma fa malolo le ko lok ana men maa ia le mea nganga umma fa malolo wa mawan malolo nga mai le ku fa mea lo le malu le ka nganga wa le lok yo e a maka nge nga fa ia nga lawa stir vai ne o le mea o tupu excuse e fa nga kai e me Yesu ka luai o le e fa excuse la wa lo fa ia ke o ye fa mai tala la excuse te malo le a nga e pule vai le se singa ke si ia ulalo mai Yesu ku runga masavali avelo moanga we malolo amen te loe a fina ngalo ye le tu ono lo fatu tu e mafai le tu mo la le menga ka kielo lo kolewa wa nga e pule vai amen e fa mai o kangaka e oso kongo le vai ke menga e pule vai e malolo ala sau la sa fa fetai lo Yesu le wa fio atu a kongo nga ke lungo lo moenga ni tae a tono te lo atu lo fa ingata na yai ma lo tinga ina na yai a tono fo te lo ina o mafatianga tae ala nei a tono fo ye ma maole me na te mafuta mai yai a we fa longo le upo le ola tae ala nei o fe lava le me te yai e a wina le fa malo longa le tua your emotional your spiritual, but your physical, e wha malolo e le tua. Ani mawhatianga. Ana po. Wala au maise tasi o au. O au ainga lotu. Po whea lava le mea. Wala au atu ana nafi lauta e ole maliu. Whai mai alma te talo i lunga. Au whatu se i umal maliu. Ma whai au mea ia ulu atu. Masalo pe tale iwa na po. Tale se fulu o tutu i le fale. O alu e whai loa i le tangata lotu e le tu ua i e le atua. Whai le makakalo o wha malosi ai. A wangi e wha peo kako kangaka loku. We had to go through this. Ie. O afo i au wha whika uri. Mau mafkianga ngai ke iai. Stand in faith. O loo soi fuare kua. Kakalo ave e scripture o wha malolonga. Makakalo o walu mana noting oyo matatalo. Wha ure i le noting oyo matatalo. Umai for kakalo nga oloi maka
ma le whawhakai. Ai sea. Ke lo ai lo wa tua le ke wa ngai fai ngo fie me uma o foi le te mata mai lunga le tata wala leo o lewa stir vai le angel o le fale lave o lo le fioso e kongo vai lewa yer fa malo longa le tua the Bible says he gives the power and authority, so you have to speak the word to heal people. Wa umana mai tata le mana mal authority e ma fai tata fa malo lo mai. Hallelujah. E te tautala le upo le ola, ai whaia le tua le whamalolonga. It's not by might or by power, by the Spirit of the Lord. Sa saka ria whalong whai poe ono, mai leo le malosi, e leo le fita, a ola uanganga wa feta la ia iova au. Amen. Ke lo e aonga vai tangata lotu e ngalu lue, e leo le malosi, e leo le fita. A o kangaka wa feka la ia iova au, i le loto ma le fina ngalo. La sa ulangona le tau, ki fia malolo. Le upo le tua te aole le fisile Yesu le tua ia i le tangata tolu valu to sanga. We fia malolo, mai o fia malolo. Eliminate excuses. O fe ki sa nga luenga lo. O le so kai mi fa nga luenga. Excuse. Quelle excuses? Tele sionga. E ke alula e fa le benga. Le ai le so kai mi. Amen. Le so kai mi. O le kali ya le ata tau. Lai se kaimi. O iso kaimi mo e malo whanau. Ese kaimi mo e malo wa inga value time for you and your family. A lewa papuga le vai. Lewa ua stir agenu le vai. O le whale le lave. O lewa iei le whamalo longa le tua le menei. Ai le eise isi a fioso e ton. A le whale le lave lo tātou. E ke manga o i le manguia. Ai ke ola pa ye laziness e mea wa whaingata ai o na operate o whatuatua you lazy too much. Tele le tatu whawai tele le ola pa ye ola whalongango i matua e ke ala i fuala kai au ki nganga i roa whailoko o rua a ke whakua kua i loko o maamalo tina na te latu e whaisau breakfast nunga lo muanga. Wa le te mi e whai mea ai whanau i matua a le kupulanga taru fōle iei so le ki nganga i logo whariko o lua u makua foi. Ai ma ngā o a ionga makua e lako e kungu le alaisa. Lako e whalai pi supo. Whai le supo. It's time for us to mature. Alemene, e te tau ona moa tātou le loto matua e ma whai ai ona tātou walo lofa i a tātou matua. Ta mama tina te aone. O le nase upu whale lava ale au auna. Ai wha atua toa le tua lona so sia lunga i a tātou. I le neia fia filausu tato pese. Le fa fine mai, ma le vai lungo pe tesa. Fa manuia le tua, to e foi mai, ona fai ale se te talo, e fa ai ua le tato maftanga le te aole nei. Tali tonu, ona eva ailea, yona vavena.
pa ui taimi ima tau ma fai pe ma pa ua tu ile anga sala fa afe tai watalia o au e wini o ule anga ole toto na malingi mai le sa tau rola o ali Falango ya Yesu Taimi le anga mataimi malu E ama fati ama vai vai Ole atua e pa i mai Ave uma ave na Awana te ave ina Fae e atu ya te ia O polenga le olanga Taimi malu e ama fati ama vai vai ole atua e pa i mai ave uma ave na awana te ave ina fae e atu ya te ia o polenga le olanga falango ya Yesu Taimi malu e ama fati ama vai vai ole atua e pa i mai ave uma ave na awana te ave ina fae e atu ya te ia o polenga le olanga fae e atu ya te ia o polenga le Mori atu whamaloma le whaaftai, tūlanga le tātou maafitanga le nei aso, pe ta ua o le Saturday Spiritual Branch, ia mo whaiona maua mai le nei vaenga, whaaftai tele lava, tai foi wai iu o le tumanua, tu moe ale, ia mo le pese, mo le lango e mo le tātou mtau, mo le atu whamalona iso tātou, tala Bailey, Helen, alo runga ono, ngata leo le whionga ia tui whasina, Perkins, ia manisi tā vita, sunga ia tā vita, ia manisi foi tina ia soli sa mafuta mai, sunga foi ia Hawk, ia ngata foi leo lo tu le leisa ia staimi, ia malo lava, nisi foi leo mawatu tau swafa, ia pēna utala noa, ia ngalo ia tia uele, ngalo ia tua o tau, nei fiafi, ia wala malama whai, utata prokalama pēna iai, au lau tatalo, ina ia tātou maua fatasi le nei vaenga o le aso i le manui o le tua a foi tūlanga ma fuafuanga lava sino le nei aso ia mawhaiona tātou maua fatasi le whina ngalo whaasino o le tua tātou tatalo le nei tai ao ina ia fiafi ina ia maua se mawhatanga le aso hata ao nisi fui o lofu tatala pea o tau whale sama tau tapu inga ia ina ia alu ma le mana le upo le tua awane i fo i ngao Whaian me whina ngalo iei le tua i le nei fiafi o le au tatalo i le nei fiafi. O iei lunga le tatou wala leo whaaloloa mai o tatou aula o whaia se tatalo le whaotanga. Iova, muri mai upu nei, Iova, o oi o le tua o le nei o langa e mātou te ola ma soi fuai, o oi o le tamau le whaavavaure li o le file mu. O mātou watu i lau nofo ali. Mātou se whanau e anga sala ma se so o ioluma. A o le nei yaso le ali ie,
Mātou tu e talia o e whai mali i ma whaola leo mātou o langa. Mātou whātou e se atu i o mātou se. Mātou te talo i a te oe, whātou mawina pelo wa nganga pa i e tutonu ia i mātou. Fufulu i mātou le toto o la wafio. Mātou te talo a nganga pa ia, tu sio mātou ingoa le tu sio le ola. Mātou te talo i a te oe lo mātou ta mā. Anga le lei mai le mātou sa valinga, a mate le nei aso se o atu lava i le unga. Le tua i a lofa ngio mātou wola, fe soa soani mai. Amen e lau te talo Iova, e si la fia lunga le nei ala leo o latou wha longo longo, wa mātou tāri tonu. Le sista ngata e mātou te maua ai le ola e whawavau, le fo i sisi suafa le nei lalo langi e mātou te sao ai lo malo. Ala mātou whātua tua i lau upu, ma mātou whātua tua i lau wha malo longa, e maafua ai, ona moa i mātou manuia mātou te talo. Ai whai lava i ese tasi o lo i lungo le nei ala leo, o lo popanga o lo whafonga mai, o lo iai le process lea o whaingata ma filifilinga. Ai e fo i se nganga o lo tau mawhai e tau iwi i se mele leipo se mele anga lele i e, ua o te talo i lau a fio. Ina ia e ta lepe a nganga whaaleanga ma nganga whaasasei. Ia e ave ese le tua le loto whaingata. Ia whapenao na whaatu mawina lau wala au i se tamā au se tina, se uso au se tua whawhine i lunga au whafafonga mai lunga nei ea le tua. Wa o te talo i ate oe. Wai fo inisi o whafafonga mai ua mawai la tau le mai neo koviti. Tamā o ou whaalava lava. Mo ni maure Isaia 5:3 o ou whaalava lava ua malo loa i mātou. Mātou te talo i ate oe le li ie. Whahe o mātou lima i lunga i ate i lātou i lau suafa lo mātou tamā wa uole ma uvala o tuai whaia mo tangata tusai o lona whaatua tua. Amene, ma amene. Whamanuia mai le tua le nei tae ao, o le nei fiafi, o le nei vaenga le wauli, ono Yesu. Amene, ma amene. There's an old Christmas card in an old dusty trunk, and it brings back sweet memories dear to me. Though it's faded and worn, it's as precious as the morn when I found it 'neath our first Christmas tree. I thrill with every word, every line. Guess I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card. You know, I don't know why I get to feeling sentimental about this time every year. But every time I see a Christmas card, I somehow can't help reminiscing about the very first Christmas that you and I spent together. What a beautiful Christmas card you gave me that year. Why, I know you must have looked through thousands of cards to find that wonderful poem that still brings a tear to my eye. I thrill with every word, every line.
Yes, I'm always sentimental round this time. Pardon me if a tear falls among my Christmas cheer. It's the memory of an old Christmas card.